268 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек-биле. Бо хүн бистиң аалчывыс алдарлыг улустуң артизи даа эвес, ынчалза-даа келир үеде улустуң артизи апаар боор деп бүзүреп тур мен. Тыва Республиканың Халилов аттыг күрүне филармониязының солизи, симфониктиг оркестрниң солизи Экер Валерьевич Кара-Сал, Экер Кара-Сал. Экии, Экер, мээң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Бир дугаарында мен мындыг айтырыгны силерге салыксап тур мен. Күрүне филармониязының сайтызында көөрүмге, силерни чаңгыс эвес, бас профундо, үнүңерниң тембрин дээр бе, ындыг бас профундо деп турар аан. Шын бе, меге бе? Шынында болза, мээң үнүм тенор болуп турар. Тенор дээрге ам эр улустуң бедик үнүн тенор дээр боор. Янзы-бүрү хевирлери турар болур. Тенор дээрге бедик үн, баритон дээрге чавыс, ортумак үн, эң-не чавыс үн дээрге бас. Ол үннер база янзы-бүрү ындыг салбырларлыг болур. Тенор болза ам лирический, драматический, лирико-драматический дээш янзы-бүрү аңгы-аңгы боор. Силерниң кандыг ирги ам? Мээң болза башкымның, башкыларымның чугаалаары-биле болза лирико-драматический тенор болуп турар. Эмин эрттир бедик база эвес, эмин эрттир чавыс база эвес, ындыг ортузунда үн болуп турар. А бас профундо дээрге бистиң республикада ындыг үннүг кижи бар бе? Ындыг үннүг кижи чок. Ол дээрге дыка-ла ындыг ховар. 1 миллион кижиден чаңгыс кижи ындыг үннүг болуп болур деп каан чорду але. Ийе, харын ындыг. Бас үннүг кижи бар бе бистиң республикада? Ийе, бас үннүг кижи бар. База мээң коллегам, Тыва күрүне филармонияның солистизи Белек Бавуу. Силерниң үнүңерни, силерниң ырларыңарны көрүп тургаштың, мен мындыг чүүлдү айтырыксап тур мен. Мен ам профессионал шүгүмчүлекчи кижи эвес шей мен, хөгжүм талазы-биле аан. Силерге ырлаарыңарга кандыг үделгеге чорууруңарга эки-дир? Ырлаарыңарга симфониктиг оркестр азы улустуң оркестри дээр бе, азы чок болза академиктиг? Янзы-бүрү оркестрлер-биле чогум ырлап турган мен. Ынчалза-даа черле ам меңээ болза ам, филармония артизинге, эргим болур, черле өөренген оркестрим болза ам симфониктиг оркестр болуп турар. Бистиң репертуарывыста колдуунда болза ам классика күүседип турар бис. Ол чүл дээрге операдан, опереттадан, мюзикл, рок-операдан дээштиң болза, ындыг жанрлардан болза үзүндүлер, ариялар, романстар, ариозо дээштиң янзы-бүрү мындыг болза ырыларны ырлап турар бис. Ынчангаш колдуунда болза ындыг жанрны, ындыг ырыларны болза симфонический оркестр үдеп турар боор, симфониктиг оркестр. Камерлиг оркестрге ырлап шенээн силер бе? Ийе, ам бистиң болза ам симфонический оркестр болза малый состав деп, бичии, эвээш. Эвээш, ийе. Суг-биле. Ындыг хевирлери база бар. Ынчангаштың ам бо санап бээр болза, ам уран чүүл колледжине киргенимден бээр ажылдап турарымга дээр 8 чыл чедип турар. Ынчангаштың болза ол үе дургузунда ам кандыг-даа ындыг үделгелерге ырлап чораан болуп турар. Бир ырыны көрүпкеш, силер бо ыры мээң ырым-дыр деп дыңнапкаштың аан. Ынчаар дораан-на кижи сеткилиңерге хүлээп аптар апкан дижик силер аан. Ол ырыны оркестрниң үделгези-биле ырлаарыңга кайы хире белеткел херек ирги? Каш хүн азы каш катап белеткел дээр бе? Харын ол ам кижи бүрүзүнден бодундан хамааржыр. Чамдык ырыларны мен чаңгыс катап дыңнааштың, шуут сеткилимче ол хире күштүг кирерге, дораан-на бир-ийи хонук дургузунда өөренип алып турган ындыг таварылгалар база турган. Чамдык ырылар сеткилимче кирбейн турарындан база эвес, янзы-бүрү ындыг чылдагааннар дээш бе, өөренип алыры дыка берге болур. Шуут канчаар-даа дыңнаарыңга, шуут башка кирбес болур. Ынчангаштың болза ам дүн-хүн чок катаптап өөренип тургаштың, ам черле бистер ам профессионал ыраажылар болган санывыста, ам черле түңнелин, ындыг ол түңнелинче чедер ужурлуг бис. шуут бо ыры мээң эвес-тир, мен мону шыдавас-тыр мен деп ындыг чүүл турган бе? Ам кижи бүрүзүнүң тембри болгаштың үнүнүң эң-не чавыс, эң-не бедик чедип шыдаар ноталары турар боор. Ынчангаштың болза ам бас кижиге тенор кижиниң ырылары таарышпас боор. Тональнозу тенор кижиге болза ам чавыс ноталар, чавыс үннүг кижиниң ырлаар ырылары база таарышпас боор. Ынчангаштың үннерни база ынчаар, чүге ынчаар аңгылап калганы ужуру ында болуп турар база. Ынчангаштың ам эмин эрттир чавыс азы эмин эрттир бедик болза, ийе, ам кижиге ам таарышпайн барып болур боор, ийе. Силерниң социал четкиде арныңарны көөрүмге, өске-даа четкилерде андыг дыка көвей ырыларга клиптерни кылып бижидип турар силер ам. Чүгле сеңээ ынакшылым деп ырының аялгазын бодуңар бижээн бе, көөрүмге? Автору дээштиң Эккер Карасал деп бе? Аялгазын бодум бижээн мен, ырыларны бичиимден тура школачы тургаштың-на, уран чүүл школазынга өөренип тургаштың, ынчан шенеп эгелээн мен чогаадып. Ынчангаштың ол ырыны эрткен чылын база харын дыка ындыг аянныг, арыг бодалдар чедип келирге, ынчаар чогаадыпкан болуп турар, чаңгыс кежээ дургузунда. Ындыг аялга кирип кээрге, ырлап тургаштың, шуут төрүттүнүп кээр болур ындыг аялга ыры. Ынчалза-даа ам сөстерин мээң уран чүүл колледжинге эдержип чораан эжим бижип каан, Айдыс Ховалыг дээр, база дыка-ла талантылыг оол-дур. Шүлүктер, ырылар бижиир, боду инструментилерге ойнаар, ырлаар, харын шуптузун шыдаар оол ында. Айдыстың бижээн шүлүктеринге ол ындыг ырыны кылганывыс ол-дур. Оон клип черле тырттырар ындыг бодал-шагда-ла турган, база эштерим, шупту ол эштерим-биле шупту чыглып алгаштың, сүмелешкен бис, дугурушкан бис, ынчаар болза клип база бо ынчаар тыптып, чаяаттынып келген ол-дур. Ынчаарга эрги шагдагы ырылардан «Шончалайым» деп ырыны база клип кылдыр тырттырган чордуңар. Көөрүмге, база-ла Эккер Карасал автору болуп турар бе, режиссеру болгаштың сценарийни бижээн кижи кым болуп турар ирги? Сценарийни шуптузун бодум бижип чогаадып турар мен. Бичиимден тура ындыг чогаалдар бижиир турган мен. Фантастика жанрында болза. Ол дээрге эгеки школага-ла тургаш, шуут башкылар-даа, төрелдерим-даа, авам-даа шупту кайгаар турган. Бо кайыын тура ындыг бичии кижи ындыг солун чүүлдерни чогаадып турар ол дээштиң. Харын үе ынчаар чоруп турган, оон кезек када харын ындыг чогаадыр ындыг тала оожургаан. Чүге дизе ам чуртталгада көңгүс өске ындыг айтырыглар тыптып бээр болур. Ынчангаштың черле харын бичиимден тура чогаадыр болгаштың, фантастиканы сонуургаар болгаштың, меңээ болза ол клипти ынчаар чогаадыптары шаандагы ырыны, оон бо аныяктарның сонуургаар бо мындыг фантастика, ол ындыг жанрны каттыштырыптары меңээ солун болган болуп турар. Ынчангаштың ам бо мындыг солун клипти үндүрген бис. Кол утказы дээрге-ле ам ынакшыл. Кажан-даа, кайы-даа үеде, черле ол ынакшыл-даа үеде-даа, келир үеде-даа болза дөмей эң-не кол, чуртталганың болза кол утказы ынакшыл болуп тур. Ынчаарга бичии улуг классиктиг мындыг чогаалдардан дээр бе, чогаалдар, ырылардан, көөрүмге, силер «Страна улыбок» деп опереттадан Сучон принцтиң ариязын күүседип турар болдуңар. Чаңгыс эвес, үш кижи болдуңар але филармонияның? Ол арияны чааскаан. А, чааскаан, ийе, чааскаан күүседип турар. Меңээ болза аажок таарзынып көрдүм, четтирдим деп чугаалаксап тур мен көрүкчүлерниң мурнундан, силерниң уран талантыңар дээштиң. Бо ырының шилилгезин канчап, бо ырыны канчап, арияны канчап шилип алган ирги силер? Бодуңар шилип алган силер бе, силерге режиссер кым сүмелээн ирги бе? Мен черле ам бо интернетте-даа болза, бо делегей чергелиг опера ыраажыларын шуптузун дыңнап, сонуургап көрүп турар мен. Оон бо бистиң Россиявыста болза «Классика на Дворцовой» дээр дыка чараш чыл санында болуп турар дыка улуг фестиваль, ында концерт. Ында болза бүдүн делегейден бистиң бо Россия чуртувустуң эң-не шыырак, эң-не тергииниң тергиини болза ыраажылар, опера ыраажылары ында ырлап турар. Ол концертини интернетке көрүп тургаштың, ол арияны дыңнапкаштың, дораан билип каапкан мен. Ырлаксап тур мен деп. Дыка-ла чараш болган, аялгазы база немец дылда ырлап турар. Мен немец дылдан билбес болгаш, дораан очулдуруп каан сөзүглелин болза номчааш, дыка чарашсынган мен. База-ла ам ынакшыл, очулдурар болза, чүрээм ынакшылымга берип тур мен деп ындыг сөстерлиг ыры-дыр. Өөренип эгелээн бис, филармонияга партитуразын тып алгаштың, ажыл эгелээн. Ол ажылда болза ам дыка көвей улус дузалажып турар. Бистиң болза ам репетитор, улуг башкывыс Эльвира Токулак, дирижер, оркестр дээш ам дыка улуг команда дээр бе, кады ажылдап турар бис. Ынчангаштың ол көвей эвес үе дургузунда белеткээштиң, ам дораан ырлай берген дей мен ол арияны. Ынчаарга бо-ла клиптериңерниң аразында, көөрүмге, «Чажыдым сен» деп ыры бар. Азы «Чажыдым» бе? «Чажыдым». «Чажыдым». Чажырып чоруур харын ынакшылым деген. База-ла ынакшыл дугайында-даа. Камга тураскааткан ирги, бо ырыңар? Харын шуут тураскааткан дээрге. Ол ырыны мен Вилория Шожукман деп турар композиторнуң черле ырыларын шагда-ла чарашсынар, дыка сонуургаар чораан мен. Ынчангаштың бодум номерин дилеп алгаштың долгапкан дей мен. Бо чайын долгапкаштың дилээн мен. Мен силерниң ырларыңарга сонуургаар мен, меңээ база бир чараш ырыдан бижип берген болзуңарза дээштиң. Канчаар дидимненипкен мен. Долгапкаштың, ажыл соонда чанып барышкаштың долгапкан мен. Бижип берген ырыны дораан дыка таарзынган мен. Мээң үнүмге тааржыр кылдыр база бижип берген. Ол ырыны кылгаштың дораан база-ла бо күзүн дийин. Шуут соок үеде, ол дээрге сентябрь төнчүзү чоор бе, клипти тырттырган бис. Ам ол база-ла боду режиссер, монтажер. База шуптузун чогааткан мен, чогум тырттырып турар, монтажтап турар Александр деп турар Доржу бир эживис бар. Дыка шыырак, дыка талантылыг видеограф-тыр. Ол дээрге кылып каан ажылдары шуут эң-не ындыг бедик деңнелгеде болуп турар. Ам чүгле монтажер мээң эжим, черле анаа эдержип чоруур эжишкилер база болуп турар бис. Ынчангаштың ол клипти кады кылганывыс ол-дур, ынчалдыр. Оон аңгыда, көөрүмге, «Хан» деп клип бар аан. Эккер Хоран дээрге мен ооң арай утказын билбедим, ол чүү дээн ирги? Хоран дээн база чүү дээн ол? Ол дээрге хан шуут 10 ажыг чыл эрте берген, ана ол үелерден бээр ол шуут көңгүс ындыг аныяк турган чылдарым. Ол үелерде уран чүүлге кандыг хамаарылга чок турган үелерим-дир. Чүге дизе бир дугаар эртемим болза геодезическая академия дооскан мен, Новосибирск хоорайга 5 чыл иштинде өөренгештиң, дооскаштың алдын черинге ажылдап турган үелерим-дир ол дээрге. Ынчалза-даа черле тыртып турган бо ыры, уран чүүл. Ынчангаштың ынчан хостуг үемде ырыларны чогаадып, шүлүктерни чогаадып бижип, ырыларны үндүрүп, ол «Хан» дээрге мен ынчан бодап келиримге, ам черле ындыг фантастика сонуургаар турган кижи, ам черле чогаадып көрзүмзе дээш бодап каан мен. Ам шупту көөрге-ле, ам бистиң тыва ындыг лирикавыс ынакшаан, кудараан, чарылган, ыглаан. Ам бодап кээримге, ам тыва вампир дээрге солун че. Кандыг ынакшыл чок, ол кижи мээң ынакшылым чүгле хан дээштиң, кижилерже халдап чоруп турар. Хан ол дээрге ам ынчан каш, 24 23 харлыг турган үелерим ынчан ол дээрге ынчан. Солун, ол эштерим-биле ам-даа каттыржып, сактыр чордувус ам, шуут ол көргештиң ол үелерин. Харын-даа болза артып каан деп санаар улус, интернетте ам көрүп болур. Амгы үеде болза шак ындыг хевирлиг клипти, ындыг хевирлиг ырыны ырлап болур силер бе, кандыг силер? Харын ам бо чайын болза ам шончалайда өске делегейден келген, канчаар ону очулдурар боор, аалчы дээр бе? Шаандакы Тывадан уругга ынакшый берген дээрге, өске делегейден келген эр кижи дээрге база мен бодаарымга ам дөмей-ле-дир база. База ол-ла жанр болуп турар. Чүгле мында ынакшыл дугайында мындыг чырык, чараш болуп тур утказы. Ынчаарга база-ла классиканы алыр болза, силерниң бир ария «Бель», «Бель» бе? Ийе, ол. Ооң бо арияның күүселдезин көрдүм. Бо ам чаа үш кижи дем солуптум. Үш оол, бирээзи Чолдуг. Чолдуг, ховалыг. Үш дугаары кым болду, ховалыг? Шынар Монгуш. Шынар Монгуш үжелээн ырлап турар чордуңар. Силерниң үннериңер колдуунда дөмей болуп турар бе? Чок, бистиң болза ырлап турарывыс болза аңгы мындыг тембрлерде болуп турар. Ынчангаштың мээң үнүм болза бедик болуп турар, Шынарның ортумак, ооң соонда Чолдугнуң чавыс болуп турар үнү. Чогум ол ыры черле үш аңгы үннүг эр кижиге бижип каан болуп турар. Ынчангаш ол мюзиклди «Собор Парижской Богоматери» деп турар. Ол мюзиклди көөр болзуңарза, ол үш эр кижи чаңгыс кыс кижиге ынакшааштың, бо шулбуска бо сүнезиним бериптер мен, ол кыс кижиниң ынакшылы дээштиң ынчаар ырлап турар, ындыг уткалыг ыры. Көрдүм, ийе, көңгүс аңгы үннерлиг. Силерниң үннериңер бичии-ле ындыг дөмейлешкек, деңнели бичии дөмейлешкек болуп турар аан. Ам өске бо кайы, кымнарның ырлап турар болду? Көөрүмге, көңгүс аңгы үннерлиг ырлап турар аан. База тааржыр-дыр але деп, ону ынчаар эскерип көрүп турдум мен, көңгүс аңгы тембр үннерлиг улустар. Ынчаарга социал четкиде база-ла арыныңарны көөрүмге, ылаңгыя шупту колдуунда кинолардан, мультфильмнерден үзүндүлер болуп турар. Колдуунда фантастика хевирлиг чорду але. Эң-не ынак мындыг үш ажылды ажылдап турар-дыр мен деп турар-дыр силер але. Ол дээрге филармония, оон аңгыда Рушева, Надя Рушева, Уран чүүл школазы. Уран чүүл школазы. Кызылдың уран чүүл колледжизи. Уран чүүл колледжи. Үш аңгы ажылды ажылдап турар кижи ам кино көөр үези бар боор бе, кандыгыл? Чок, мен ам бир эвес кижиниң күзели бар болза, чүге-даа четтигиптер деп санаар чордум. Ынчангаштың, ийе, хостуг үеде кино-даа, ырылар-даа, ном-даа номчуур чордум, азы чамдыкта олургаш, бир чогаал-даа парлап орар, сценарий. Эрткен чылын болза бичии уруглар, бичии чаштарга тоол чогааткаштың, эштерим-биле кылган бис. Солун, дыка солун болган. Ам дараазында болза тыва мюзикл, коргунчуг, ужас жанрында бижип турар мен, база солун деп санаар кижи-дир мен. Чүге дизе ам Тывада ындыг, колдуунда ындыг ажыл кылдынмайн турар. Бо-ла көрүп турар фантастика киноларыңар, номнарыңар база ында рольду ойнап турар хевирлиг шейлер. Оон аңгыда база-ла көөрүмге, силер мындыг тайылбырлаар үе чок-тур, чүгле чиир деп каан. А чем колдуунда торттар кылыр, пирогтар кылыр. Чок, чүгле торттар эвес, пирогтар эвес, ам торттар, пирогтарның көрүжү чараш боорга. Шуптузун эът, быдаа, шуптузун кылыр мен. Ол дээрге ам чажымдан тура кылып өөренип алган ындыг сонуургаар чүүлүм-дүр. 90 чылдарда болза ам шупту ханы ол үелерни ам сактыр улус билир боор-ла, сайгарлыкчылар ынчаар сайзыравайн турган үеде райполар, кошполар ынаар кирип кээрге, ам чүгле каш консерва, хлеб, мындыг орта чаагай чигирзиг, аянныг чемнер турбаан. Оон ол үеде мен ам черле ындыг чажымдан бир тускай турган болгаштың, бодумга ындыг кол сорулга салып алган мен. Садыгда чок болза, мен бодум кылып өөренип аар ужурлуг мен дээштиң, ынчан бичии тургаштың оон авамның номнарын көрүп тургаш, ам ынчан ам интернет-даа чок, ам ындыг үелер-дир, ам чүгле номнардан болза ам кижи ынчаар билиглерин ап турган. Библиотекага баргаштың, шуптузун номчуп турар мен, библиотекарже чедип келгеш, торту канчаар быжырар боор чүл дээш. Ынчан ам 9 харлыг азы 8 харлыг оол хоорайның библиотеказынче чедип кээш, оон шуут библиотекарь кайгап калган. Бо дээш ап бээрге, олуруп алгаш, өөренип турар мен. Оон төрүттүнген хүнүм харын каш харлыг турган чоор, 10 харлыг, 11 харлыг үелеримде: «Төрүттүнген хүнүңде чүнү күзеп тур сен, оглум?» – дээрге, «Меңээ духовка садып бериңер». Шуут ана шупту кайгап калган, духовка, ону канчаар сен дээрге, чем кылып өөренип алыксап тур мен, торт быжырыксап тур мен дээримге, ол үелерде болза ам 400 акша дээрге база улуг акша турган. Шупту төрелдерим чаптааштың, харын окташкаштың, Кызылдан ногаан өңнүг, харын бода хире бичии демир духовка эккеп берген. Ол үелерден бээр быжыртынып эгелээн мен, өөренип, оон ол-дур амгыга дээр, ам болза ам шуут кылып билбес чемим чок дээш мактанып каар. Чогум эр кижи чем кылырга ёзулуг чаагай боор дээр мен. Ынчалза-даа мен ийи дугаар дуу быдаа дээн чижектиг кылыптар аан салаттар. Ам торт кылыр, пирог кылыр эр кижини мен шыны херек бир дугаар көрүп тур мен. Артист, ыраажы болур профессияңар солчу бербээн бе? Шынында повар азы кондитер болур турган эвес ирги силер бе? Чок, ам кайызынга-даа ынак мен, ырлаарынга-даа, чем-даа кылырынга. Оон өскезинде аңгыда өске кылып турар ажылдарым база көвей. Бо режиссёр ажылын база дыка сонуургаар мен. Аныяк артистерниң база оюн-көргүзүг, концертилерин режиссёрлаксаар чордум. Ол улусту болза сайзырадып, ырыларын, овур-хевиринден бээр канчаар клиптерин тырттырар дээштиң. Харын ол ындыг чогаадыр ажылга дыка ынак болуп турар мен. Келир үеде планыңар кандыг ирги, Эккер? Келир үеде болза ам өөреникчилеримни эки, шуут бедик деңнелгеге өөредип алгаштың, доостуруп алгаштың, бо улуг-улуг чедиишкиннерлиг болурун дыка күзеп турар-дыр мен чуртталгада. Черле бо ырызын кажан-даа кагбас кылдыр. Бодум база сайзырап, ам-даа хөй билиглер ап, мастер-класстарже барып, демги ыраажылар мөөрейлеринге киржип, бо Россияның болза өске чурттарже-даа болза база чаа билиглер ап, ынчаар өөренип барыксаар чордум. Бистиң болза ам каш чыл болгаштың ам чаа филармония тудар болган, ынчангаштың бистер ам дыка улуг идегелдиг бис, чаа улуг сценага, чаа база ам ажылчыннар база ам көвүдээр боор деп билир бис. Ынчангаштың улуг чараш опералар, тыва операларывыс ам көвей болгай-ла, демги Ростислав Кенденбилиниң «Чечен биле Белек-Маа», «Мөңге аялга», Саая Пүрбениң болза «Чечек» деп опера дээштиң. Янзы-бүрү ол операларны көргүзер болза эки, ол опералар читпес, уттундурбас ужурлуг деп санаар кижи-дир мен. Ынчангаш ол ажылды кылыр дыка улуг сорулгалыг, улуг идегелдиг болуп турар мен. Сөөлгү үеде ол опералар ам бичии удуп чыдар дийин але. Чок, чаа филармонияны манап турар чадавас. Чогум ынчаар бичиилеп, шуптузун ол ажылды кылып турар, сургуулдар база көргүзүп турар, оперная студия деп турар. Ол ындыг кружокта болза ол операларны шуптузун салып көргүзүп турар. Бистер база, ыраажылар, солисттер, ол тыва опералардан арияларны, шуптузун дуэттерни ырлап турар бис. Оркестривис база үзүндүлерин, увертюра дээн чижектиг, увертюра дээр операның эгези-дир-ле. Ол оон-дыр, ол аялгадан эгелээр болур опера. Шуптузун ойнап турар, ынчангаштың шуут шын ындыг угланыышкында бар чыдыр бис деп санаар кижи-дир мен. Долузу-биле көрүкчүге ынчаар чедир үнмейн турар аан үзүндүлер. кылдыр. Ийе, үнүп турар болуп турар шей. Ынчаарга дараазында айтырыгларга силер чүгле шын бе, меге бе деп мынчаан харыылаарыңарны дилеп тур мен. Бо айтырыгга шын боор деп бодап тур мен. Чүге дизе ам чаа чугаавыстан 10 хардан эгелеп 40 хире улуг эвес чогаалдарны бижээн. Ийе. Шын. Шын. 5 харлыг тургаш, сценаже үнген, бир дугаар үнген, боду халып үне берген. Ийе, бодум халып үне берген мен. Оон орус частушкалар ырлааштың, бичии торт тиилеп алган мен. Авам-биле угбамга, авам дыка өөрээн. Ол дээрге ам 95 чыл ыйнаан-на, ол дыка берге. Ынчан сактырымга, шуут чаңгыс-даа бичии көпеек чок үнген бис. Үнүп бээривиске, ам мында шуут чаагай чернер саткан, ынчаар кылаштап көрүп, ынчаар муңгарап каап кылаштап турувуста, ындыг мөөрей болуп турарга, ынчан-на билип, харын бодум шоу сагынмас мен ам, ол ынчан ынчалза-даа ындыг одум ажылдай берген хевирлиг ам, ам шуут баргаш кылыптайн, ол тиилеп ап алыйн, тиилеп алыйн дээш. Ийе, ол шуут сактырымга үш ындыг чечектиг, ол үениң тортары. Ийе. Ол ындыг бичии тортту ынчан, ийе, ынчан. Бичии тургаш, пластилинден чүнү-даа кылыр, скульптор болур деп бодап турган. Ийе, ол дээрге шуут бичии тургаштың эш-өөр-даа чок, чааскаан олуруп алгаштың, ынчаар кылып алгаштың, шак-шагы-биле бодум чугааланып, ынчаар ойнап орар турган мен, өрээлге чааскаан. Ынчангы үеде ам ойнаарактар шоолуг Ойнаарактар база чок турган, оон ам черле ындыг бир тускай турган кижи мен бе, кандаар. Келир үеде бичии уругларга хөгжүм шиизин салыр деп күзелдиг. Шын-дыр бе? Ийе, ам бо ол бичии тоолду кылган соонда ам чаажылга бараалгаткан солун чаа ындыг шии бижип каан мен. Снегурочка, Харжыгаш, Соогурейниң орнунга бо байыр, чаажылдың кол маадыры апарганы дугайында, бичии чаш уругларның база бүзүрели чидип турарының дугайында, бо ындыг хулгаазын чараш бо чаажылывысче, ынчангаштың бичии чаш уруглар чүгле бо интернетте олурар, чүгле бо смартфоннар тудуп алгаш олурар апарган, ол ындыг социалдыг ындыг айтырыгларны база көдүрүп турар, ындыг бичии чаш уругларга мындыг солун шиини бижип каан мен. Ам кажан болдунай бээри ам чүгле ам хостуг үеден хамааржыр болуп тур. Манаар бис. Чаңгыс кижи шупту кылып турар, ол дээрге Эккер Кара-Сал, ол видеороликтерни боду тырттырар, монтажтаар, режиссёрлаар, база чурукка тырттырар дээн-дир, шын-дыр бе? Ийе, чүге дизе кезек када база телевидениеге монтажёр кылдыр ажылдап турган мен, база шупту ажылды кылып турар мен. Ол шупту медээлер бо мээң кылган холдарымдан үнүп турар, бүдүн Тываның көрүп турган медээлери. База солун үелер. Хөй чылдарның дургузунда бичии уругларны хөгледип, аниматор бооп ажылдап чоруур. Ийе, ам бо дыка-ла көвей чылдар иштинде, ам 10 чыл-даа чедип турар ирги бе. Бичии уругларны ойнадып, хөгледип, ынчаар интернаттарже база ада-ие чок артып калган ажы-төлдү өөртүп, байырлалдарда барып, база мындыг ажылды эштерим-биле база кылып турар бис. Кроссфитти сонуургаар, бо талазы-биле спортчу чедиишкиннерин өстүрүп алыр, улгаттырып алыр, чедиишкинге чедер деп мындыг бодалдыг, шын-дыр бе? Ийе, кезек када спорт угланыышкынга сонуургап турган мен, тренер-биле база ынчаар белеткенип барып турган мен ол залче. Ынчалза-даа ам шуут чай чогундан бо сөөлгү чылды барбайн барган мен, ынчалза-даа ам черле бо бажымда бодап алган ол шупту күзелдеримни бүдүрүп алгаш, ажыл талазында катап база черле эглирин, ийе, ону черле бажымда бодап алган мен. Надя Рушева аттыг уран чүүл школазында вокал башкызы. Дем чогум чугааладыңар, вокал башкызы-дыр. Баштайгы эртеми гео Эколог. Эколог. Шын? Шын. Шын. Аха. Сибирьниң геодезия академиязының доозукчузу. 5 чыл өөренгеш дооскан. Сибирьниң Хворостовский аттыг уран чүүл институдун дооскан. Ийе, эрткен чылын кызыл диплом-биле. Бир дугаар ол дээди эртемге даянган ындыг курстар дийин-не. 2 чыл иштинде ындыг заочный өөредилге ышкаш, ындыг хевирлиг өөредилге, ийе, аңаа өөренгештиң, эрткен чылын доозуп алдым. Фантастиктиг кинолар көөрүңге ынак? Ынак, дыка ынак. Чүге фантастиканы сонуургаар ирги? Ол чуртталгада ана амыдыралдан бичии өске эвес бе, кандыгыл? Чок, мен ам чүгле фантастика эвес, шуптузун көөр-дүр мен. Драма-даа көөр, ужас-даа, триллер-даа, ана романтика-даа дээштиң. Ынчалза-даа ам фантастика дээрге солун чүве. Зууран чогаадыкчы ажылдыг кижиге харын эки ирги бе? Ийе, ынчангаш ам чогаадырда ындыг база кижиниң бо бодалдарын база дыка ынчаар хайындырар, шимчедир болуп. Шын-дыр. Так, Бии-Хем суурнуң Туранга чурттаан, ам чаа чугааладыңар, таныштывыс, шын. Бии-Хем кожууннуң, ийе, Туран. Бии-Хем кожууннуң, ийе, Туран хоорайга. Экстрим азарттыг оюннар, бодал чок чүүлдер кылырынга хөңнү чок. Ийе, хөңнүм чок. Көзер ойнаарынга хөңнү чок. Көзер ойнавас мен. Шуут ойнавас. Ындыг чүүлдер көңгүс сонуургавас. Шын чей. Торттар кылырынга ынак, ам чаа чугаалаштывыс. Эң-не ынак кылыр пирог дээрге сметаналыг, киш-кулаалыг пирог, шын-дыр бе? Шын-дыр. Дараазында ужурашканывыска ол пирогту чиир боор бис деп идегеп тур мен. База силерниң чогаадыкчы ажылыңарга чедиишкиннерни күзеп тур мен. Четтирдим, бистиң студияга келгениңер дээштиң, байырлыг. Байырлыг.